ti li̱w kɛ kä South Sudan. Cɛ ko̱r ku bäl ya gaat kɔn ku waŋ. Gaat wec Nuäär ɛŋu mi guɛcɛ? Ɛŋu mi nyɔk a luɔt ɛ nyɔk? Ɛ mal i̱ ŋa̱a̱diɛn. Ɛ yɛn ɛ ja̱a̱ŋ ɛ jɛ thuk ɛ wec Nuäär ɛ yɛn ɛ nyuurä. Mi wi̱i̱ a wä nyuur kä Jubɛ kä gaat kɔn nak kɛ kɛ. Mi wi̱i̱ wä duɔth ni yɛn ɛ ti a kä Jubɛ tɔ. Ɛ yɛn ɛ bɛ yɛ päl ɛn Kiir. Cɛ idɛ mɛ päl gat wec gua̱r kɔn diaal bɛ kɔn na. Mi nööŋ kɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä bɛ ruac kɛ Jubɛ tɛ gat wec gua̱r mëë nɛn cieŋkɛ. A wäl ko̱r kɛ Nathir. Cɛ ikɛ jɛ lat ni ti ya rɔ̱diɛn lot. Gat wec Nuäär lia̱a̱ thar kɛl gat wec gua̱r. Ɛn ëë lar kɛ mundɛ bo̱o̱ŋ ɛ jɛn mi wee bɛ lia̱a̱ Junub Sudan ram mi kän mi te guee mi dɔ̱ŋ bɛ kɔc li̱w ni jɛn kä gat mi te kä Junub kärɛ ni li̱w. Gat wec gua̱a̱r. Mɔ la bakɔ raar kɔn män diaal bakɔ wiee bakɔ ti diaal lar ɔ. Ɛ wä nhɔk kä dhɔran. Kä cia jɛ nɛn yɛn gaat kɔ diaal ti te kä Jubɛ mi wee ruac ni raan ba wee yɛ yɔ̱ŋ. Gaat kɔn buɔl kɛ kɛ tekdiɛn cia ruac thi̱n. Nɔɔkɛ gat nuɔɔri lat ni ti te ar lut. Wec Nuäär yɛ jiäk kä kɔn. Kä wec Nuäär mi yɛ jiäk kuanɛ rɔ la kuɔ̱ŋ ŋuk ɣöö banɛ te wec mi yɔal i̱ Nuäär. Kä den ku nyuur ciöönɛ kiɛn den cok kiɛn lak. Bi ruɔ̱n ɛ ba